KYF padun. KYF. KYF hino nikai, ni girlfriend man chetong. Friends, welcome back to another YouTube channel. Kopi apotsi pining KYF. Lapen KYF kavedet ajoine, lapen riso ejang atum aning cheparong, mane aning chepa-oi tahai. A girlfriend kachetongji atum ta chetonglongledet tahai. Asapso kebeng aphan dokok lasi non kevang tarik 1 pen tarik 5 an si biponji pu neli arjulong ateng ke lasi kopi apotsi aning chepa-oi aphuthak ma. Nanglitum nanglang an thai thak kecheng pen kechut lasi. Chinong sarpo YouTube channel subscribe kelang teng subscribe ne lapen bell icon nong pidunoi lapen aso se video paklang paklang itum an. Friends, hello guys, pini video nanglang non lapen kopi apotsi arloso pinso atum aning chepa-oi do upunon. La Karbi Anglong adang along lapen kopi apotsi festival avedet ma, festival ave aphuthak kapangcham atum ta do hai, mane aning oi atum ta doji, lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglang non de ho neli nangpaklang pon itum an guys. So, nanglang non enjoy. KYF ahut chetong pon nang, chetong nang pame. Nangchetong de darling. Nang ning oi ong. Bang cham dal ni. Ning oi ong darling. Nang vang pu nang kut nak lo KYF avedet lo sala. So COVID-19 ajoine. Sala. Darling. Nang ajoine pen lok lo pangcham nang lagi. KYF. Actress an chetong lo delo. Actress. Ahan chetong lo delo ajoine. Pangcham delo ni. KYF. KYF Binod. Kalite. Kalite ni. KYF Binod. KYF. KYF Binod. KYF. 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 Achaka. KYF. KYF padun arnam. KYF. KYF. KYF padun. KYF. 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 KYF padun. KYF. KYF. Ne girlfriend. I love you ko. Nasi dolo KYF den ma chetong lo den lo. Hello guys, video nangtum langmesen te subscribe ta lapen like, comment nangpidun ta, pini shooting lo. Lasi nanglitum jongsi KYF avedet puta chonghong chepading channel lasi ansi nanglitum kelang me pon thek pon nangji lasi neli video nang subscribe ta subscribe. Ansi subscribe te neli ansi siang paklang ponji. Nangtum ha lasi Chinthong Sarpo YouTube channel nang subscribe tha nanglitum ansi video kimi thek pon nangji dei ho. KYF padun. KYF. KYF hino nikai, ne girlfriend man chetong. Acha, acha. Deri hang ko ani kachingtong tum. Ta chetong longlelo. Mukrang BR Ulin Dairy hang chingtung. KYF avedet pute. Chubai be chingtung lapen. Birta chubai pu longlelo. Welcome back to YouTube channel pu longlelo ya. Si nang chingtung. Kopu KYF si avedet lo kepon chek lo. Mu ansi durong po han ni ngoyo. KYF aphan okri. KYF aphan okri. KYF aphan okri. KYF konane ok. Konane ok. Konane. Lok yo. Hello friends, nanglitum ahok tinri lapen nanglitum, lasi nanglitum aphan ansose support tha, subscribe tha lapen KYF doji nanglitum tarik 5 pen, tarik 1 pen tarik 5, lasi nanglitum non chiklo lo la, February kedam-etlo mati, non March lo lapen kechengsi achiklo pen lo, mane kechengsi arni pen lo, lasi nanglitum dun nang, ilitum ta chetong sar nang Diphu Taralangso, lasi neli video ahok tinri, lasi neli ka-shooting chot, lasi nangpaklang chot, lasi ansose nangpaklang pon thek ver ya, nanglitum ansose support non, subscribe tha lapen nanglitum ta ning chepabiri dovek di tang ho dei ha. Koson ajo pro ye pini video ke lason pulote like, comment, share, subscribe video ni lapen nanglitum jongsi an share tha, share tha, share pi tha, jongsi lang mesen pulote like nang pulote lake dislike nang pina, mane comment ke nang pima nang pina thang lam ave neli ke la de. Pini video lake neli kebonai thap lapen kebonai thap mane ahok dan chui ta hai, lasi nanglitum lang pamit ha lasi.